Bien amigos, tenemos ya colocado nuestro módulo de disco duro, esta unidad de estado sólido que vamos a colocar en esta laptop HP DX6500 Pavilion, y ya hemos puesto el disco duro nuevo en su adaptador para colocarlo ahí en la ranura. También ya le hemos colocado el peinecito ese que hace el contacto entre el disco y la placa madre. Entonces vamos a proceder a la colocación y luego pues vamos a hacer las pruebas necesarias de detección para poner el nuevo sistema operativo y ver cuál ha sido el rendimiento que la máquina ha ganado, ¿verdad? Quiero decirles de que pues este modelo Kingston de 240 gigabytes, ahorita les muestro, es este modelo. Queda perfectamente, encaja perfectamente en estas computadoras HP Pavilion DX6500. Queda perfectamente, o sea, tiene el mismo tamaño que este, que es el disco duro mecánico que traen ellas, y que pues por el tiempo de uso pues ya lo siento que está bastante lento. Entonces le hemos colocado este nuevo y queda, miren, perfectamente las medidas, la colocación de los tornillos y todo queda perfecto, o sea, va a quedar como que viniese de fábrica. See, this is a Kingston SSD compared to the HDD that came out of my laptop. It's very light. Wish I was scared to show you, but very light. Yeah.